Winyarate kobaga kubua ama minyoko yechi mita 53 yanyarate kobaga gukora gukakurekana sensemo ya Budapest kati ya bara ibali banyara kobaga gwikirana somo yego ibo kumwira yo kumwariganinga omosibati meri Moraa no mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati onyara koba gako ukwanera abagusi anena kobaga ne banyara kobaga gutumia chitaranda gusibiga bya bubya iri kweneke bura banyara kobaga kugendera asena kwegenderia sobugima abwabo bwakira tukoboigo nigo Simba Arati anyare kobaga gutebanga na chikobaga kwagacha anene eskuru yokwena amaigerio yechigosori ensemo eria gose Wodi Ichuni elio gochengera anene emeroberio emiya nabo igo gokorokuya chinsemo chegosori echio meri Moraa nyare kobaga koromosaki oito milde mumanya nyare kobaga ikirana sensemo na gene kobaga twariganeria robot yorwa senchire robo ikirana korende turarigereria ali nyare kobaga kogendera sensemo eria Ichuni. It is an exciting moment to welcome home our athletes, champion Mary Moraa, having conquered the world in the 800 meters race during the World Athletics Champion in Budapest, Hungary. The scope of revamp and upgrade various sports grounds throughout the county. We will seek to upgrade these sports ground at Wodi, even as we explore need to establish a fully-fledged stadium at Gusii. Once complete, we can honor our heroine by naming it after. At Nyamira, we will establish a sport complex to be utilized in training our upcoming sportsmen and women. I'll follow up with the Ministry of Sports, National Government, on the quest to establish a sports academy in this area. They had conducted a feasibility study to that effect 3 years ago. Colegio, lakini sports to basa go surrender. Try as much as possible to know nchi yobwadi.